Jaco est grand et droit comme un nid. Jacotte est toute ronde et elle aime les robes à volants. Ils ont 20 ans, ils viennent de se marier. Les invités sont partis, ils se retrouvent parmi les cotillons et les guirlandes de la fête. Jaco attrape Jacotte par la taille, il la fait tourner. Où tu veux aller en voyage de noces? Ah ben, je ne sais pas moi. Voici Jacotte, tu as bien une petite idée? Je voudrais aller à Jovannes. Tu sais, c'est le village aux 100 fontaines. Il faut que je vous dise que depuis toute petite, ne me demandez pas pourquoi, Jacotte a la passion pour l'eau qui coule, les cascades, les ruisseaux, les fontaines. C'est trop loin, Jovannes. Oh ben non, c'est pas loin, Jovannes. Tu vas à Trifouilly, tu contournes Perpète et tu es à Jovannes. Pas cette fois, Jacotte. Nous irons pour notre anniversaire de mariage. Pour cette fois, je t'emmène à Boisjoli. Jacotte est bien déçue, mais elle fait bonne figure. Elle va passer 3 jours avec Jaco à Boisjoli, pas bien loin de chez eux. La roue tourne, les années passent. Jaco vient trouver Jacotte. Jacotte, je m'ennuie. Je voudrais changer d'air. Je voudrais changer de travail. Oh ben t'en as de bonnes, Jaco. Changer d'air, changer de travail. Tu crois que c'est facile, toi? Non, c'est pas facile, mais j'ai une idée. Je voudrais ouvrir une asinerie et promener les enfants à dos d'âne. Il faut que je vous dise que depuis tout petit, ne me demandez pas pourquoi, Jaco a la passion pour les ânes. Et pas seulement pour les ânes, pour les mules et pour les bardeaux. C'est compliqué ton idée, Jaco. Faut déménager, faut acheter des ânes. On n'est pas sûr que ça marche. Tu voudrais pas te changer les idées autrement, je sais pas moi. Faire de la musique, des mots croisés, mais garder bien ton travail. La roue tourne, les années passent. Jaco et Jacotte ont des économies, ils veulent s'acheter un logement. Achetons une maison avec un jardinet. Ah mais non, c'est trop cher. Achetons une maison à retaper. Ben non, on est fatigué. On aurait dû faire ça quand on était jeune. Achetons un bel appartement avec une terrasse. Ben non, l'appartement que nous louons est en vente. Achetons-le, ça évitera de déménager. Et effectivement, Jaco et Jacotte achètent le petit appartement où ils ont toujours vécu. Tout va tranquillement, c'est-à-dire comme d'habitude, jusqu'au jour où Jaco se procure une petite table ronde et l'installe sur le balcon. Qu'est-ce que tu fais, Jaco? Eh bien, tu vois, j'installe une table pour manger dehors. Il n'y a pas la place. Il y a largement à cette place. Non, parce que moi, je veux mettre mon linge sur le séchoir. Oh, étends-le à l'intérieur. Sûrement pas. Il séchera mieux dehors. Bah, comment on fait pour manger dehors, alors? J'ai pas envie de manger dehors. Les voisins vont nous regarder. À partir de ce jour, finit la tranquillité. Ils se disputent à cause du balcon, ils ressassent les mêmes arguments, on dirait de perroquets. Le balcon devient leur discorde et leur tourment. Un soir d'été caniculaire, Jaco et Jacotte, fatigués par leur journée de travail et excédés par la chaleur, se cherchent chicanent sur le balcon. Et que ta table me dérange, et que ton linge me gêne. Tout à leur querelle, ils ne remarquent pas que le temps change. Le vent s'est levé, les nuages s'amoncellent. Et que ta table m'exsègue, et que ton linge m'horripile. Le ton monte, l'orage gronde. La porte-fenêtre claque, les voilà enfermés dehors. Jaco, Jacotte, le séchoir et la table. L'orage est là, les éclairs se succèdent, la pluie les fouette, la bourrasque les secoue. Jacotte, tremblante, se réfugie dans les bras de Jaco terrifié. Ensemble, ils font face aux éléments déchaînés. Un éclair aveuglant, suivi d'un fracas de tonnerre, les pétrifie sur place. Il faut réagir. Jaco et Jacotte, pour se protéger, s'assoient sur la table, attrapent le séchoir qu'ils lèvent à bout de bras. Le vent s'engouffre et gonfle les draps. Ils s'envolent. Je ne sais toujours pas comment ils ont survécu. Secoués, ballottés, rincés, trempés, fouettés, battus. Je sais simplement qu'au bout de quelques instants, ils n'ont plus la force de tenir la table avec leurs jambes, de tenir le séchoir avec leurs bras. Jacotte lâche la première, Jaco lâche aussi. Oh, ils vont s'écraser. Mais non,
Jacot, droit comme un nid, avec Jacotte accrochée à lui dans sa robe à volant, navigue comme un fragile esquif dans le ciel tourmenté. L'orage s'est calmé, mais le vent les pousse toute la nuit. Au petit jour, ils reprennent pied sur le sol. Ah, ils sont tout étourdis. Ils prennent du temps pour retrouver leurs esprits. Autour d'eux, un vieux village, avec une fontaine à chaque ruelle. Fontaine à gargouilles, fontaine de coquillages, fontaine de marbre. Jacotte est bouche bée. Ils ne sont jamais rentrés, et nul ne sait précisément ce qu'ils sont devenus. Mais on aurait aperçu Jacot dans Jovan, dans une charrette tirée par deux mulets. Il promenait les enfants, et Jacotte leur montrait les fontaines et chantait, vêtue d'une robe à volants.